Ae faafetai le susuga i le Taitai, Taitai o le sauniga i lenei afiafi. Faamalulu atu i le susuga i le faifeau, ona o lea e tilotilo atu i le polokalame mo le aso a taeao, ia o lo o pito lava i luga aiga i Rasa, uso ma tuagane. O matou la e malaga mamao mai Samoa, mai Tutuila. Ma i ai lea o le manatu, ave le faaaloalo i aiga o Rasa o lo o i inei i Ueligitone ma Ausetalia ae tapuai matou mai Samoa. E le gata i lea, e le i tapena se molimau, ae faafetai i le manatu Samoa. Amata le molimau faapea. Amata le molimau faapea. Afai e fesili se isi, o ai oe? O au o le Toelau. O le tali, o au o le Toelau. Afai foi la e toe fesili, e mafua i se a? O le tali, o mea ou te manatua i le tuafafine, faletua, tinā, i totonu o le galuega, a o le matou tupu ae faatasi. Lenei avanoa matagofie, faamalo faafetai i le susuga i le feagaiga ia Ami Tuanai, pei ona faalagi o le Maopu Uiaga. Faafetai tausi, faafetai manatu ia Ilasa i ona vaivai. O mea ou te manatua mai le matou tupu ai. E mafua ona taua o au o le Toelau, ona o le matou tamā o le Toelau. E matou te tuputupu faatasi ae ana ma Ilasa, e amio foi faatoelau. O le uiga o le faamatalaga, mo e e silafia aga, tu ma aga le Toelau, e le manao i ni mea e vevesi, e le manao i ni mea e faatigaina ai le tagata. Faigofie ia o le ola o le Toelau. A tupu ni faalavelave, pei o le aso lenei, o ai a aiga Toelau e oo ai i tuafafine o le matou tama, so o se Toelau lava, o le a le mea e te maua, tuu mai, tatou fai faatasi ai le faalavelave. E maea ona lafoai le tino i le aso muamua, ona faitau lea o po e 10, ae tau e matou Toelau o gahulu, ona faamaea ai lea. O a la mea e aumai mai ai le amataga e tau le igoa, o i ina e fai ai le faalavelave. Uiga e faamau o le molimau. Na ua omai Ilasa i nei ma susuga i le faifeau nei, ae le faifeau lena. Ua maua atu le tala, ua faifeau, oka, se mimita o le matou tulaga. Leaga foi o ona maga ia i le matou tina aemaise o le matou tama e le i alu, ia i ai se isi o matou e fanau e aoga mo le Atua ma lana galuega. Faafetai, o lea na muamua lava lea o le matua. Ia, ua ou taumafai, na fāū i le ao ae paū i le po. But at least ua ou taumafai. Ia alii o tele o la e paū ae fai lava. Ae faafetai i tagata nei o Ilasa, o le faletua. A ua aoga foi le alu ese atu. Lea ua molimau ai i oo mai. O le toatele ia o uso ma tuagani o Ilasa. Nisi la o uso lea e nofo mai, lea lala mai. I love you, man. Ua aoga le alu o Ilasa. Faatoa ma feiloai lava lea ma Vince. Ae a matou nei, e pei lava ma te masaga. E oo foi la i isi tuagani o Ilasa pei lava o lea e maua i luga i nei. Oka. Tutusa uma matou, a. Ae aulelei ia au. Uiga e faamau o le galuega. Muamua le sega ma ilasa i le galuega a le Atua. O le tuafafine e sosoo ai, lea foi ua fai i lagi le folauga, galue foi i le galuega a le Atua. Ia pe na fai atu, na taumafai lava ae le au. Pe na iloa po e aisea, atonu o lea e iloa e le faifeau, ia e faailoa mulimuli. O le o lea foi la ua oo lava i fanau a matou, ua oo i le galuega. E i ai na talii, ia e faaiuina le faamoemoe ia Iuni i le tausaga lenei. Ia o le viiga la ia e foi i le Atua. E moni lava o lea ua amia ia le tuafafine, mafua ai ma le faamoemoe na tatou faapenei, ia a o le viiga e foi i le Atua. A oo atu la ia Ilasa ma Sega, e i ai ia faalavelave e fai. A oo atu Ilasa, ia ona oke lea o le loomatua. A, faletua, susu mai i totonu i inei. Ma Ilasa, se mama e leai. Ou te le i sau e sue ai ni au mea, a na ou sau ona o le alofa moi ki ta tatou aiga. Fine faamau na o le ola toelau o Ilasa. Le avanoa lelei, tuafafine o le faifeau ia Sega. O le aso a ia ua o le aso e faafetai. Tau le laeia ia le pa o Sofia. O a aga ma amioga a Ilasa sa lua mafuta feagai ai, fai au ma sui o tuafafine ia, ia ma uso makuagage o Ilasa, matou te faamalulua. Ona uiga a o le gaugau i se mea ina ia lelei. Faamalulu atu i tuafafine, susuga i le feagaiga ia Sega. O a ni sese o Ilasa, lafoai i le aulele, faamagoto i le moana, ae tuusaai fai le galuega. Aso Gafua, valaau atu le tuafafine e faamavae. E le faigofie. Aisea? Leaga o le mafutaga ua mafaga. O upu sao lava nei e le faletua. O au la o Iulai. Ae le o Iulai la lea na nofo ma Pepe. O se foi la lau Iulai. Ia o Iulai. E. E le faigofie aso faapenei. Ina ua maua le feiloaiga i luga o le telefoni i le feiola aso atu o faalavelave, ia ona taumafai lea e felelei mai pe o agai i le mea e tupu ai. A o nei aso, i le malolosi o tekanolosi a le olaga nei, ia ua mafai ona talanoa mai luga. A na tuusao lava le faamavaega a Ilasa ma lana faatofa. O upu nei, ia e alofa si ou tuagane. Oa, ua le gafatia le mapu. Ua le o toe maua le malosi. Ua ou lagona lava o au o le a alu. Oka, se faletua i Gakoa. Ai ia o le mea lea na ala ai ona alu i galuega a le Atua. Faaali ai le uiga e toa mo le galuega. E seasea o tatou maua i tagata e mafai ona faatofa mai, ia ona alu ai lea. A o Ilasa, ese le toa. Ia e alofa mai ia te au. Faafaigofie fuafuaga uma. Ia se Ilasa, aua ia e te talanoa faapena. O na e te maua le malosi. E mautinoa e te maua le faauuga o le atalii ia Iuni o le tausaga nei. Leai tuagane, ua le lava le malosi. A o ou toe manaoga e tau atu, ia Esau nei. Oh. Sau e fai le faamoemoe. Fesoasoani i si ou toalua, fai mai o lou toa. Faifeau. Ae toe sau ai i tua ma le talosaga ma le faamavaega mulimuli a Inasa. Alofa ia Sega. Iulai, alofa ia Sega. Foi le amataga o le molimau, amata i le fesili. Afai e fesili se isi, o ai au? O le tali, o au e koe lau. Ua ou fesili i le faletua, e tuafafine. Ae afai la e toe fai se faalua a le faifeau, ia alofa pea i ai. O le tali, o lea ia te au le ki ma le tatala, e mafai ai ona toe fai. O lona uiga, aua nei faalua ae faatolu.